Ye, tsak, hamba wena, hamba gqokakazi, tsak. Waqhela amasimba apha wena. Tsak, hamba. Yi, qhela kakubi apha wena. Ya, phathe. Nali gqokakazi. Hayi bo. JJ, Ya, nguwe lo undithengela abantu. Mamela ke ntombi. Njengoba ulapha nje ndinento yam ephaa laa mfana ujola naye. Ngoku if ndifumene wena ndiyayazi uba into yam uzayizisa uLloyd. Hayi bo, kunini ndahlukana noLloyd? Uyayazi intlanzi uba kwafaka umsungululo waphosa phaa elwandle ifish izibaleka. ULloyd xa ndibambe wena uzawuziswa kwam kum. JJ, andiyofishi mna. Andiyofishi mna. Uzawuba yimsungululo. Ndizothini apha JJ? Ndifuna ubamba, andizukwenza nto, akho akuzufa mntu, awuzuthini. Ndiza kuthatha ndokugcine, then uLloyd uzazofuna wena ephethe into zam. Ndohlukene naye ucalula kunexesha lam. ULloyd ebeyintwana yam, esitshayisana kanje, ndiyamazi uyakuthanda. ULloyd uzawuza xa ndibambe wena. Mna mandifele amatyela kaLloyd ke ngoku. Mamela, akufi mntu, awuzufa wena. Andinayo nekhondom, kodwa uzayenziwa. Kuthe ndilapha ke? Ndiza kugcina uLloyd azise into zam, ndogqiba ndikukhulule. Kutheni ungayixoxi noLloyd? Hayi ngithi ungayenzi ungayazi. Aso? Ngene kasi lam khala udinga idoda. Ngene kasi lam dlala gida indoda. Awu leli kasi lam. Itsotsi mase. Yabo malume ngobani ngokaka? Hayi. Malume uyalumana mja. Malume bafuna ntoni abantu apha? I-long time emtshana ndagqibela ungandifuni ondifuna mani usothina. Malume ngobani aba? Mtshana. Hey, lo mtshana ukhulile. Bona ufuna ntoni apha? Malume. Niyazana?